Yang terhormat Kakanda Al Ustaz Nukman atau biasa dipanggil Ustaz Besti. Jadi beliau ini datang jauh-jauh dari Kabupaten Pinrang untuk bersilaturahmi di desa kita. Jadi wilaini madecetta maneng, tomatoakku, makkotoparo anre-anrekku, anak-anakku maneng. Jadi yakko menre matu paccaramae pada mammekkoki, nasaba magai lewat torogina pole toni mabela, pole Pinrang, na de mato tengkalingai caramana. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati, yang kami muliakan, alena tomalebbita Bapak Kepala Desa, mudah-mudahan insyaallah selalu diberikan ide yang cemerlang, selalu membawa nama desa dari segini ke kancah nasional, insyaallah. Kami hormati, yang kami muliakan, alena Bapak Babinsa, ya, saya Islam Bulan. Kami hormati, yang kami muliakan, Bapak Imam Desa, ya, saya selalu Pak Imam, Pak Dusun. Oh, Pak Dusun. Bestik, iya, bestik, Pak Dusun. Kalau misalnya kalau ada dua siruntu, tapi punya ini sangat humoris. Insyaallah, jadi lucu-lucu terus. Iya. Namu dasar napa di sama tadi, nama apa lah, sedih nyerap ke kelompok tadi. Kok Arab itu yo nanti kan tadi nih. Ini nanti perlu tahu. Yang kami hormati, yang kami muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim yang hadir, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iyasewe mancaji tudang-tudang napabarakka Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang pertama, nasaba waktu tinroi, iyaro meloe matinro, tinro moki. Iya, tinro moki. Iya, waktu tinro memang. Iya, namo pura pite maccarama, netadduki. Remoto ni manre. Iya. Ini yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ternyata iya tudang-tudatta ini, Bunda, jangan dipandang enteng. Ayo pandang enteng. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa, kata Rasulullah, yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo sipulung-pulung malengkalinga nasihat agama, maka de Nabitta, "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka langkah kakinya itulah yang akan meringankan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu, iya engka moi lo maringkalinga nasihat agama, makkedai Nabitta, appalanna pada ko to massempajang sunna 1000 rakaatna. Masya Allah. Ibu. Oh, Besti. Pura lagi massempajang sunna 1000 rakaatna? Coba. Coba. Matinro, matinro gigi. Coba. Pura lagi massempajang sunna 1000 rakaatna? Tapi ini pakai ini. Oke, terus baca pas ini, ini mati. Masya Allah. Alhamdulillah, tudang-tudatta iya essoewe. Makkedai Nabitta, pada ko massempajang sunna 1000 rakaat. Ini yang istimewa. Ya, apa itu lo, barangkali ceramah agama, maka ceramah sosial yang boleh itu. Tapi bukan itu yang istimewa di hadapan Allah. Yang istimewa, Masya Allah. Bahkan iyana tudang-tudatta iya essoewe, tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Saking riona Puang Allah Ta'ala, mitaki iya essoewe. Naomi malaikatna Puang Allah Ta'ala, "Hei! Malaikat. Malaikat! Kau mai." Iya. Makkedai malaikat, "Sami'na wa ata'na," ya Allah, parenta. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, engka tu atakku yokko mesti." Miftahul. Ya, Miftahul Salat. Okko Desa Laliseng, sipulung-pulung itu maringkalinga nasihat agama. Noko sabbiwi. Masya Allah. Malaikat hadir menyaksikan kita pada hari ini, Pak Ibu. Alhamdulillah. Tidak hanya menyaksikan, tapi nello doangki malaika'e. Apa doa malaikat? Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir di Masjid Miftahus Salam ini, ya Allah. Jangan biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin, ya Rabbal. Insya Allah. Ibu. Di patasalai hormat dasar Bunda Besti, yang kumpul di sini dan dosa-dosa berarti. Ini yang istimewa, Pak Dusun. Ini yang istimewa. Nello doangki malaikat. Kalau sudah malaikat yang berdoa, diterima atau ditolak? Bapak? Bapak? Ke sini. Bapak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi Bunda, melo ka makkutana, aga tujuatta lo miraja? Wih. Wih. Depa. Mantap. Mati mai. Hai. Oh, Besti. Aga tujuatta lo mammiraja? Kasih. Maki. Hah? Oh. Wah, sing melo kana selli maccarama. Aku raka melo ka panna selli apa aja. Ah, tahu saya. Masya Allah. Selang. Oh iya, iya. Karena kami lo kaji naselli apa karo? Wallupai ini. Oh iya, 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 iya. Oh, Ibu. Aga tujuatta lo mammiraja? Aga manre beppa. Tujuan kita hadir Isra Mi'raj untuk mendengarkan perjalanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi aja nana bahas ero, apa mulai Nabitta dibelah dadanya oleh malaikat Jibril, lalu kemudian diberangkatkan ke Sidratul Muntaha, aja nana cerita. Tapaham maneng ni, betul? Cakkaru dua anak ije kau, Bang. Oi, Bu. Katta pala maneng ni. Tapahanni ceritanna, tapahanni? Tapahanni? Iya. Jadi, pappisauni. Tapi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ri wettunna menre'ni okko langit akkapitue, meloni menre siruntu Puang Allah Ta'ala, okkoni ro fae. Iyana, ajanna pole yawa, lettuna, langsung na kiase. Ri wettunna meloni siruntu Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala, engka barasallenna. Iyana barasallenna tapakanjaki we. Ye, aga barasallenna Nabitta? Hei. Aga barasallenna Nabitta? Barasallenna Nabitta, "Attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lil." Iyaro barasallenna Nabitta. Tapakanjaki koe, tapakanjaki koe. Najawabi Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi." Najawab si Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi." Makanya tabe pae, apa agguruang ko we? Tabe he ko mabbacaki attahiyatul mubarakatu, tapakanjakiwi. Makkeda tu panritata, patasawufe, pakanjakiwi mbo, nasaba magi adanna tu Nabitta sibawa adanna Puang Allah Ta'ala okkoe. Nangka toha tau massempajang, masya Allah. Pada je ko ilellungi bokka mamang. Attahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu. Assalam. Iya, weh, hati-hati ki, hati-hati ki, oke. Talengngi sakta. Maksudnya, talengngi tapolo-polo. At-tahiyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Leppasiki. Assalamu alaina wa ala ibadillahi. Asyhadu an la ilaha. Tapakanjaki yokko pae. Polo-polona. Aja na tapatterru-terru, tapasisumpung illau. Nakkeda to panritata pattasawufue, pakanjaki, mbo nasamagi adanna Nabitta, adanna Puang Allah Ta'ala, najawab si Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa kata baginda Rasulullah? Penghormatan hanya untukmu ya Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, keselamatan bagimu dan keberkahan untukmu ya Nabi Muhammad." Apa kata Nabi Muhammad? "Ya Allah, jangan cuman saya yang Engkau selamatkan, tapi assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Selamatkan kami, ya Allah, dan selamatkan orang-orang yang saleh." Siapa yang dimaksud oleh baginda Rasulullah? Idi manenna, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, agguruang wedding ibawa rewa, tapakanjaki ko to mattahia, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Selanjutnya, isingkani, nasaba Napa kina? Duduk makina, ya, duduk makina, duduk makina. Ndak lama minna, ndak lama ki berhenti nih. Mau maki makan kue. Tahu, Pak. Ustaz, iyaro sempajangnge langsung ga lima, iyarega engkaga jumlana laingnge. Ri wettunna poleni siruntu Nabitta Puang Allah Ta'ala, no'ni okolangi akkapitu susungnge, itanaiwi ko Nabi Ibrahim. Kenal Nabi Ibrahim, Ibu? Ibu? Kenal Nabi Ibrahim? Kenal di mana? Oh. La sotta. Itanaiwi ko Nabi Ibrahim, "Muhammad, polena ko siruntu Puang Allah Ta'ala?" Nasa polena. Aga ole nalengngi nasengangke jehe. Sempajang 50 wettunna. Jadi 50 wettu sempajang, iyalengngi Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Maga sinangka kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Ya ko to mattahia, Pak Ibu. Mage tania Nabi Adam. Mage tania Nabi Musa. Mage tania Nabi Harun. Mage tania Nabi Isa alaihi salam. Mape Nabi Ibrahim mi? Ternyata ri wettunna no pole okko siruntu Puang Allah Ta'ala. Mapa jana ko rukkamu tu? Weh, tapatennang-tennang iyo lanata, Bunda. Tette 3 pajana. Ya. Jadi tabe, mapa nangka kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Ri wettunna siruntuni Nabi Ibrahim di langit ketujuh, melo ni rewa Nabitta, makkedai Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad, millau tulunga iyako massempajangi umma'ta ya Rasulullah, naillau doangakka sibawa keluargaku." Sehingga itulah dalam tahiyat iteppu yasenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Naillau memang iko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Iyaro passabarenna. Iya. Apa kata Nabi Ibrahim? "Ya Muhammad, nanti setelah dunia ini kiamat, manusia berkumpul, saya akan sedekahkan separuh dari ibadahku, ya Muhammad. Saya akan sedekahkan untuk umatmu yang senantiasa mendoakanku ri waktunna massempajang." Jadi, Masya Allah, kita semualah ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyaro tuli millau doangangi Nabi Ibrahim, natajengi Nabi Ibrahim matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala akan memberikan sedekah seperdua dari ibadah beliau akan dibagi-bagikan untuk umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Maga pale na lima mi sempajang, Ustaz? Na 50 ji tu pale wettunna natarimai. Ennoi Nabitta okko langi keenam, siruntui sibawa Nabi Musa alaihi salam. Makkedai Nabi Musa, "Aga ole-ole mubawa pole siruntu Puang Allah Ta'ala, Muhammad?" Naseng engka je sempajang 50 wettunna. Aga naseng Nabi Musa, "Oh, taddennani surbakku." Aga naseng Nabi Musa, Pak? "Eh, Muhammad, iya tu 50, de naulle pigau'i umma'mu. Ajana, umma'ku lagi maloppo badanna, malampe umuru'na, marajjing. Tapi iya ko 50 wettu sempajang tidak akan bisa untuk melaksanakannya. Muhammad, enre'ki millau yokko Puang Allah Ta'ala." Menre Nabitta, Akhirnya 40 mani lima. Makkedai Nabi Musa, "Enre siko millaui." Akhirnya 40, 35, 30. Mompoi pakkutanae, Pak. Magiro Nabi Musa, de' napudangngi Nabi Muhammad makkeda, "Weh, ciceng na muillau iya kaminang mariawae." Ite, Pak. Ternyata iyaro Nabi Musa napojiwi mitai tappana Nabi Muhammad, iyako pole siruntu sibawang Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi engka mopi nurullah, cahayana Puang Allah Ta'ala maddekke okko tappana Nabitta, sehingga napoji Nabi Musa palao lisui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaro, tapahani? Matinro ki je? Oh, iya. Ayo, Pak. Makkedai Nabi Musa, "Siagani Muhammad?" Naseng, "Limani." Makkedai Nabi Musa, "Enre mopo Muhammad, illaui siddi mo, siddina. Siddina Muhammad." Weh, rio pako tau kuttua bennengngi siddimi. Makkedai Nabi tauwe, "Iye lagi limai Musa masiri." Nanappa lamajang tutuki je nataro nanae kasi. Sinappo. Iye lagi limai Muhammad, masiri nallo. Millau yoko Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabi Musa, "Wae iya ko iya Nabi Muhammad, siddi na muillau ko Puang Allah Ta'ala. Iya tu lagi siddie, namawatang mopa najama napigau umma'ta matu tu." Makkedai Nabitta, "Iya to napigau iwi, insya Allah yang akan saya berikan syafaat nanti biyaumil qiyamah." Kita semualah ini, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah. Jadi, makkedai Nabitta, "Nigi-nigi parakaiwi sampajanna, insya Allah, Allah yang akan pelihara hidupnya di dunia dan di akhirat." Inilah esensi dari peringatan Isra dan Mi'raj. Masalah sampajang mi. Mompoi pakkutanae, "Ustaz, magi jero nangka tau massempajang tapi liwa moto cua batena maccurita ko bali bolana, engka ga makkoro?" Ayo. Ustaz, tidak ga salat itu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat itu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Tapi engka ro bali bolaku, Ustaz, passempajang, tapi buko maccurita. Engka ko malise makkoro? Maliseng, malileng. Oh, laliseng. Engka ko desa laliseng makkoro? Gaga? Makai. Nappa batena iya ko nacaccai tauwe, Masya Allah. Tania nalimanna napake majjillo iya ko engka nacurita. Timunna mani. Maga siko je Ratna. Yanu niga. Tau borrosan itu. Tania nalimanna napake majjillo timunna mani. Maga siko yanu niga. Biasa ya ko mita ka makkunrai makkoro, biasa kami lodong ko Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Puang, aja na mupalisu timunna." Karena kan rasa ilahi. Salat itu mengajarkan kita untuk tidak sombong, satu. Iya. Jadi, iya ko engka tau massampajang asenna, namaborro mopa, berarti ada yang salah dalam salatnya. Kenapa? Salat itu mengajarkan kita untuk tidak sombong. Tapi kiri gare. Kenapa bisa salat mengajarkan kita untuk tidak sombong? Tapi yang cantik muka atau pantat? Ibu, yang cantik muka atau pantat? Bori'ta ga, yarega tappata ga? Yang cantik adalah, tapi ketika dia bersujud di hadapan Allah, matanre ga bori'e naiya ga tappae? Matanre bori'e. Jadi apa yang mau disombongkan? Kecantikan yang kamu sombongkan? Aja na. Kegagahan, Pak Dusung. Aja na. Pangkat yang kita mau sombongkan. Ya ko paja ni Pak Desa, Pak Dusung, waddi jadi pajatoni. Apa yang mau disombongkan? Kecantikan yang kita mau sombongkan, Bunda? Ayo, Bu. 17 tahun makanja mopi, olita kancang mopi. 25 tahun cantik mopi kah? Cantik. Putar gare 25. Balik ero 25 mencaji 52, cantik mopi kah? Oke, cantik mopi. Pada Pung Aji cantik mopi ro. Iya, oke lah. Sepakat mopi. Tabale gare 17. Hah? 71, engka mopa tau cantik 71 taung? Oli'na lagi yang tadinya kencang, pada mani pariakang bue. Apa yang kita mau sombongkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Iya. Apa yang kita mau sombongkan? Sogiki, ajana, makai ke tau sogi, makanja. Matanre pangkata yang kita mau sombongkan. Banyak orang yang tinggi pangkatnya luar biasa tawadunya. Pada su. Iya. Apa yang kita mau sombongkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Jadi, salat mengajarkan kita untuk tidak sombong. Yang kedua, salat mengajarkan kita untuk senantiasa bersilaturahmi. Kekompakannya orang yang salat, Pak, luar biasa. Makanya napagguruki sempajangnge. Iya tu makanya ko massempajang, Pak, degaga biasa kepala desa. Pokoknya ko terlambat ko, terlambat ki pada imonriki. Mabbarajama ni tau, nanappa ki tama. Tidak mungkin makkeda, mabbarajama tau. Allahu Akbar, bismillah. Pak Desa, yolo ki Pak Desa. Degaga kepala desa ko to massempajang, Pak. Degaga gubernur ko to massempajang. Ya ko terlambat, ih, tettai monri. Sop depan, de nawedding itukar makkeda, engkai Pak Desa, monri ko. Itulah salat mengajarkan kita untuk senantiasa kebersamaan, kekompakan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya, ya kokoe desa lalisengi. Kalau kita masih kompak, alhamdulillah. Iya. Kebersamaan, persatuan selalu kita wujudkan, okko desata, berarti cahayanya salat, insya Allah kita semuanya sudah miliki. Iya. Mapa je namelo ki sisala-sala? Ibu. Ibu. Aga rekeng, aga rekeng masalah, aga rekeng masalah. Nanti si bombe-bombe te aga. Hei. Hah? Engka to? La bombe. Ingat Bunda, tabe mapparingerrang Bunda, makkeda Nabitta, "La yadkhulul jannah," tidak akan masuk surga, qati'ur rahim, orang yang senantiasa memutuskan tali si bombe. Tangkalingai besti. Niga engka bombe'na okko e? Akka memang ni limanna. Niga engka bombe'na? Akka memang ni limanna. Ah, alhamdulillah. Hah? Magai? Aganna? Bembe. Alhamdulillah, de to gaga bombe'na to ko bembe'na mi maka ega. Iya, accoco to. Tapi Bunda e, iya pale iya ko engka taewa pura sisala-sala mabbali bola, setelah keluar dari masjid ini, lao memang ni bolana, katto memang ni bolana. Assalamualaikum. Niga? Iya je. Maga ko? Wih, to sadampa-dampeng besti. Pole ki jama miraja e. Makkeda Ustaz Besti, la yadkhulul jannah, tidak akan masuk surga. Qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahmi. Aja kinangka to si bombe-bombe Bunda aja. Jangankan masuk surga, kata baginda Rasulullah, mencium baunya surga saja. No, no, no. No, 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 no. Jangankan masuk surga, mencium baunya surga saja. Tapi insya Allah, iya ko to massempajang, pasti bagus persatuannya. Iya, betul. Iya. Iya ko makanja sempajanna tauwe, iyaro, bainewe, makkunraie, de nanangka nagerra-gerra lakkainna, insya Allah. Betul. Ibu. De nanangka gerra-gerra. De nanangka gerra-gerra lakkaimmu. Hei, mapa jadi gaga mate koe, janda mana je kapang koe? Masya Allah. Iya, ko passampajang tauwe Bunda, tabe he. Yang diajarkan oleh sholat itu adalah menjagamu. Iya, ko to massempajang de nawedding mega curita tauwe. Appanna-panna mega curita ki. Batal sholat ketika kita bicara. Mapanangka, Ustaz? Nama baca ki jero Qurannya. Cocok nih. Bicaralah yang sudah digariskan oleh syariat agama kita. De nawedding ki mabbicara la sempajang. Allahu Akbar, massempajangi. Engkani anana'e millau doi. Mama, mama, mama. Ai, massempajakki jolo. Ka, makkokiro tidak sah salat. Ya. Sehingga salat menjaga kita untuk tidak banyak berbicara yang baik-baik. Jadi ako engka tau, engka makkunrai, engka baine, passempajang naseng alena, tuli nagerra-gerra mopi lakkainna, berarti ada masalah dalam salatnya. De'to gaga ko. Oh, Besti. De' nawedding maloppo sadanna makkunrai ko sadanna lakkainna. De' nawedding. Dosa loppo. Hei. Iya. Ah, makanja tosa dipellai. Iya, de' natuo kipas e. Ah, siadanna, tabbuka to pintu e. Iya. Oh iya, lima mani manna, lima mani manna de'. Oh, de'. Jadi, tabe he. Ayo, Bu. Pakanjakiwi ada-adatta okko lakkaitta, Bunda Wacci. De' nawedding gerra-gerra lakkaiye, de' nawedding maloppo sadanna makkunrai ko sadanna lakkainna, de' nawedding. Magai? Wih, anak-anak massu. Akkada kaje goncing iyaro pintu ero. Kasi. Ya, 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 oh, lo koniki. Oi, Bu. Oi, Bu. Surganya istri itu ada sama, surganya suami ada sama apa istri? Ada sama ibu. Iya, ibu. Surganya suami itu ada sama, makanya hargai, muliakan suamita, Bunda. Aja mugerra-gerrai, dosa loppo. Ai, de' memang tu kapang gaga lakkainna teh. De' juga sedih bereaksi. Masya Allah. Tapi Bunda, terakhir nih, terakhir nih, terakhir nih. Iyana tabawa rewa, Bunda. Appalang loppona makkunraiye, tania ko sempajanna monro. Appalang loppota, Bunda Besti, tania ko puasata monro. Tania ko hajita monro. Haji. Tania ko hajita. Tania, Haji. Tania ko umrata monro. Tania ko sakkata monro. Appalang loppona makkunraiye, engkai okko. Pahala terbesarnya istri itu ada sama suami. Apa jana tuli beppa mi jampangi. Apa usiran jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe, Ustaz, maapa je nangka makkoro? Ya. Kenapa? Pahalanya istri itu, pahala terbesarnya ada sama suami. Tangkalinga, Bunda, iyana dua, iyana dua tabawa rewa. Satu, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, napassadiangi anrena lakkainna, natongko-tongkokangi anrena lakkainna. Biasa moki? Ayo nani dikutanai, Bapak e. Bapak. Bapak. Oh, biasa mo? Biasa to, Dek? Masya Allah. Oh, Besti. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokangi anrena lakkainna ko yase'na mejangnge, engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge, engka pole ko darae massawi. Nanre itu nanre tapassadiangi. Apa kata baginda Rasulullah? Istri mendapatkan pahala seperti pahala haji dan umrah. Hei! Pahala haji dan umrah. Ipakko matto, bro. Masya Allah, luar biasa pahalanya, Bunda. Cukup menyiapkan makanannya saja Bapak di rumah, pahalanya seperti pahala haji dan umrah. Ya, ko de'pa taulle lo Mekah, siapkan saja makanannya Bapak di atas meja. Alhamdulillah. Ustaz, ya ko de' gaga lakkai. Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre, Ustaz? Waduh, sung. Ya, tu nyangkai lakkainna, Bunda, Dek. Ye. Tapassadiangngi anrena lakkaita, Bunda. Ye, tongko-tongkokang ko sena mejangnge. Luar biasa pahalanya. Yang kedua, terakhir. Oh, dua mani menne. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Weh! Wae rinung. Iya, ko de gaga kopi. Ah, biar sudah udah pangi. Iya, ko de gaga kopi. Teng, iya, ko de gaga teng. Susu. Padusung, susu. Ko de gaga teng ko. Ko de gaga kopi susu. Iya, ko de gaga susu waipu. Passadiangngi tongko-tongkokangngi ko yase'na mejangnge, Bunda. Ibu. Wih. Matinro manekki je. Tongko-tongkokangngi wae rinunna lakkaitta, Bunda, ko yase'na mejangnge. Engkai lakkaitta pole kantoro'e, engkai pole okko dare'e, engkai pole okko galungnge, nainung itu wae tapassadiangngi, makkeda Nabitta, pahalanya seorang istri seperti pahala puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apai? Hei! Luar biasa pahalanya, Bunda. Ah, gaji. Engka mo gaji lakkaimu. Siang malam susun. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah? Jadi sholat mengajarkan kita untuk senantiasa tawadu, mengajarkan kita untuk tidak sombong, mengajarkan kita untuk selalu berdamai dengan siapa saja. Tabe he, oh Ibu, oh Ibu, tabe he, de nawedding sisala-sala mabbali bola, apalagi massilessurengngi. Jangan. Wih. Pada idi massilessurengngi, siddi onroang melo yonroi. Na iya tona itu mega to sisala-sala. Idi massilessureng gara-gara apa, Pak? Apa? Hah? Gara-gara waramparang, gara-gara tanah de to kapang gaga ko Desa Laliseng. Alhamdulillah. Iya, magai kepala desanya luar biasa. Iya. Kenre Ibu de, kenre Ibu de. Kenre Ibu de. Bapak. Masya Allah. Ibu de, pantasan semangat je kuita Bude. Kalau Bu Desa itu selalu siapkan makan dan minumnya, Bapak. Iya, saya tadi disiapkan oleh Bu Desa. Kaju rebbung, weh, rasa padusung, kaju rebbung. Masya Allah, weh, luar biasa. Itaku nappa sika manre kaju rebbung okko mane. Ibu Desa, terima kasih banyak, Bude. Masya Allah. Ih. Luar biasa. Jadi tabe he, banyak orang yang berselisih paham, memutuskan silaturahminya kepada saudara-saudaranya gara-gara, weh, tabe, tabe silessureng. Apalagi gara-gara harta waramparang, weh, tabe, Pak. Cukup ri wettunna tuo tomatoatta tasessai, cukup ri wettunna tuo nenekta tomatoatta tasessai, aja na ri wettunna mate melo mopi tasessai. Oh, kenapa? Pekkogi carana sessa tomatoa, Ustaz? Iya ko tallagai waramparanna tomatoatta, berarti kita sudah menyiksa orang tua kita di alam barzah. Ingat itu, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sampaikan kepada keluarga kita. Cukup ri wettunna tuo ko si tomatoatta isessai. Apa nangka, Ustaz? Weh, tabe he. Ri wettunna lagi mangideng tomatoae, makkunraie. Pak, Ibu, masessaki wettutta mangideng? Mapapale tapakoli-koli moi. Ah, masessa. Masessa, masessa, masessa. Ri wettunna mana? Dong! Dong! Tidak mau, Mak, Dok, tidak mau, Mak. Sakit, Dok, sakit. 30 kemudian, lo si ko puskesmas. Itampusi. Jadi tabe he, cukup ni ri wettunna kasi laleng ki babuana indota paisessai. Iya. Ri wettunna tuo kasi tomatoatta isessai. Massusiki mita tajang, bennengngi ipapile indota, ipapile ambota. Makkeda, "Bu, anakta selamat, kita bisa meninggal dunia." Apa kata ibu? "Taroni, Dok. Iya, yang jelas saya punya janin, saya punya bayi ini selamat." Begitu perjuangannya orang tua kita, Pak, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Losiki matteka, pajani gai sessa. Hei. Pajani gai sessa. Matteka toi. Losiki SD, pajani gai sessa. Tama si SMP isessa mopi, SMA isessa mopi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pura siki napabbotting isessa mopi. Betul? Ikabuaka siappo, ibawa silo bolana. Engka appota, ha? Kita tanai mana ni? Mate melo mopi sessai. Weh, kenroi, kenroi atitta tataro, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Magi tasessai, nasaba tallagai waramparanna ri wettunna mate ni kasi tomatoae. Sudahlah. Na iya tomi ni tu to sisala-sala massilessureng gara-gara waramparang, iya ko engka tau ngo. Iya ko engka tau ngo. Mangoa, padusung, padusung. Mangoa. Iya. Tapi insya Allah kalau di Desa Laliseng ini aman-aman saja. Saya lihat energik Pak Kepala Desa, insya Allah iya ko engka to sisala, langsung Pak Kepala Desa langsung turun amankan. Iya, itu amanata sebagai kepala desa. Pade, iya, amankan semua perselisihan yang ada di kampungta. Karena kenapa? Idi itu bertanggung jawab di dunia dan bertanggung jawab di akhirat. Jadi, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Puruna. Makkuani ro kapang wala seperang-arang Bapak Ibu aja nak makkutana maka ditambai pidato de. Yang jelas intinya insya Allah mudah-mudahan salat selalu mengajarkan kita keselamatan di dunia dan insya Allah akan mengajarkan kita pada keselamatan fil akhirah. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin, amin ya Rabbal alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah perkumpulan kami pada hari ini, majelis kami pada hari ini, ya Allah, perkumpulan majelis yang Engkau berkahi, yang Engkau rahmati, ya Allah. Ya Allah, ya Rabb, bimbing kami selalu, ya Allah, dalam melaksanakan perintah-Mu, khusus dalam melaksanakan ibadah salat lima waktu-Mu, ya Allah. Bimbing hati kami, ya Allah, agar selalu istiqamah melaksanakan perintah-Mu, ya Rabb. Allahumma Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, ya Allah. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.